Tini chwng haino hai kwtal job recruitment nailaijaknai. O job wngkha Government of Tripura Animal Resource Development Department theke job twlangjakha, PN Complex, Agartala address. Hwnkhe puila naidi walk-in interview madhyome twlangjaknai o job wngkha supervisor tei data entry operator ni bagwi post ongkhorwi phaikha. Hwnkhe puila no o jaga naidi kaham khe details saimandi, job apply khaina swkang. Hwnkhe o jaga puila no chwng details saimalaino. Animal Resource Development Department theke twlangjakha, obo wngkha kaisa North East ni kaisa kritrim projonon prokolpo ba obo NERAI kaisa project ba prokolpo ni twiwi ongkhorkha o job wngkha. Hwnkhe o jaga bo supervisor ni bagwi 35 jon vacancy kokha tei data entry ni bagwi o jaga o 42 jon post kokha. Obo interview madhyome twlangnani bagwi porichalona khairijakha. Obo kaisa Tripura ni je prani sompod ni unnoyon eba development songstha ni bagwi 2022 tei 23 bosorni kaisa Bharat Sorkar ni Rashtriya Gokul Mission. Hwnkhe chwng oro saimalainai general instruction. 1 number naidi, interview phuru norokni original certificate tei document, norokni qualification abo norok proof ma rinai, norok abo ma twlangnai. 2 number naidi, norokni schedule district ni address proof ma twlangnai, certificate tei PRTC rok norok submit ma khainai. 3 number naidi, o post wngkha purely temporary do, 1 bosorni bagwi se obo. Kaisa Bharat Sorkar ni RGM ni under ni NERAI ni kaisa project obo. Erpore 4 number naidi, o recruitment wngkha jekunu somoyo bondo khairwmano, obo kunu thik kwrwi, omo wngkha temporary, jekunu somoyo bondo khairwmano, abo hai odhikar tongo eba raida tongo. Aboni yagulo 5 number naidi, obo kunu interview ni bagwi kunu TA DA kwrwi eba kunu obo mohargo bata kwrwi. Aboni yagulo 6 number naidi, norokni joto document original interview phuru nokni verification khaijaknai. Tei self attested wi norok ma twlangnai document no one passport size photograph, kaisa passport size photograph norok submit ma khainai interview phuru. 7 number naidi, o jaga o interview duita post ni bisingo kaisa jaga bara norok apply khai maya. Jekunu jaga norok duita ni bisingo kaisa jaga apply khai manai. Aboni yagulo 8 number naidi, selected candidate hisabe norok 1 mas ni norok beton ma rwnai as per GOAL guideline ni onusare norok 1 month ni o jaga joining ni bagwi norok beton ma rwnai. Erpore 9 number naidi, 9 number hwnkhe je COVID ni upojukto je bebohar tongmani abo norok ma maninai. Hwnkhe chwng tabuk eligibility criteria nailainai. 1 number naidi, name of the post supervisor. O jaga 35 jon tongo as per extant gov rule. Gov ni je rule extant ni onusare nokni age limit tongnai. Salary rijak o jaga o 15,000. O jaga education qualification naidi, 12 pass khaijakna nangnai tei computer ni knowledge tongna nangnai tei certificate bo nini jaga o tongna nangnai. 2 number wngkha khe nini motor bike tongna nangnai tei nini mobile Android phone rok bo tongna nangnai tei o jaga o documentary evidence nokni o jaga o valid driving license rok bo nangnai. Data entry operator ni bagwi 42 jon post tongo. O jaga bahaino age wngkha khe same to same wngnai. Oro khe beton 12,000, hwnkhe borokni GOAL guideline ni onusare 300 khlai charge rijakha. Hwnkhe o jaga khe 12 pass nangnai tei logi o computer knowledge tong nangnai tei certificate bo tong nangnai tei oro khe Android smartphone tongkhe o jaga interview ri manai. Oro venue rijakha conference hall o norokni interview wngnai Directorate of ARDD PN Complex, Agartala, Gurkha Bosti o kwlaio norokni ah jaga o norok interview wngnai conference hall o norok direct Gurkha Bosti o thangwi norok ah jaga thangwi sai mano norokni ah jaga o interview wngnai. Norokni interview ni bagwi o jaga o district wise rijakha, atta district no bagwi rijakha o jaga o date tei time. 18 tarik simi interview start wngnai West Tripura ni, erpore Sipahijala 19 tarik, Khowai 20 tarik, Gomoti 25 tarik, South Tripura 26 tarik, Unakoti 27 tarik, North Tripura 28 tarik, Dhalai 29 tarik. O jaga o time rijakha 11ta AM ni simi 4ta jora o jaga interview najaknai. tolao bongni form rijak tongo, a form no norok fill up khlaiwi norok ma rwnai. Naidi tolao ang tak nokno phunukgana. Abo bongni form o jaga o attach recent passport size photograph thepadi. Tei o jaga nini bumung swijwi, tei o jaga father ba husband ni bumung swijwi, o jaga resident address, nini je document address tongmani abo swijwi, tei phone number o contact number swijwi, jeske phano date of birth rwdi. O jaga hwnkha khe nini 12 pass khe 12 pass swijwi, tei BA khe BA swijwi, tei o jaga o MA khe MA swijwi. Hinkhe o jaga o nwng bo year o pass khai, o year o jaga o swijwi je pass khaimani year, jar jar suja suja swijwi, tei o jaga o board ni bumung swijwi, TBSE khe TBSE, CBSE khe CBSE, jar jar oro swidi. Tei mark obtain total mark swidi. Hinkhe o jaga hwnkha khe nwng division swidi, first division, first division, second khe second o jaga swidi. 7 number naidi, qualification on computer application. Nokni computer application ni je qualification o jaga o swidi, DCA khe DCA, 3 month khe 3 month. O jaga o nokni je computer course ni swrwngmani onusare o jaga o nokni qualification swidi. Hwnkhe 8 number hwnkhe list of enclosure. O jaga hwnkhe nokni je document je o logi o rimani abono norok o jaga o submit khaimani o document norok o jaga swi rimano. Oro hwnkha khe date swijwi je dino nini interview a date no nwng o jaga o swidi. Place hwnkha khe Agartala swidi. O jaga nini full signature bumung swi rwdi. Hwnkhe aswkno, hwnkhe o jaga hwnkha khe same to same obo hwnkha khe tei kaisani form. Hwnkhe aswkno fill up khainani, hwnkhe oboni logi nokni je document tongmani support jotono talangdi self attested rwui. Hwnkhe obo hwnkha khe supervisor ni form, obo bo same to same application form. Norok abo hai kheno fill khai rwdi, hwnkhe norok oboni logi bo document fix khlaiwi norok interview phuru norok ma talangnai tei logi bo original document bo norok ma talangnai. Hwnkhe jara interest tongnai rok ridi, 18 tarik 4 mas 2022 ni simi no interview start wngkha, aphuru simi no start wngsinai, puila West Tripura wngnai, abo yagulo Sipahijala, Khowai, Gomoti, South Tripura, Unakoti, North Tripura, Dhalai, obo hai khe wngwi thangsinai, jar jar date alada, 18, 19, 20, 25, 26, 27, 28, 29 jora interview wngnai, sarikni 4ta jora, 11ta ni simi 4ta jora interview najaknai. Hwnkhe aswkno haino hai teisa jotono no hambai.